Кыһыл муннуктан Семен Ануфриев, Дьокуускай куорат уонна күөх муннуктан Айсен Ботуев, Үөһэ Бүлүү. Дөрө Семен Ануфриев даҕаны күүһүнэ уоҕунан баһыйтарбат эбит курдук эбит. Тэҥҥэ анньыһар. Айсен Ботуев Дьэрэ кыһыл муннуктан Таҕа көрүннээх, онтон дьэ Ануфриев Семен күөх муннуктан Айсен Ботуев киирсиилэрэ. Баста быччыннар олох тыга дьаллар. Олох Яманна судьуйалар болҕомтоохтук көрөлөр ким көхтөөҕүн, ким тустууну көҕүлүүрүн уонна дьэ быһаарыныы ылыныахтаахтар. Дьэрэ! Айсен Ботуев атака киирдэ. Уонна дьэ Айсен Ботуев кыайыыны ситистэ. Айсен Ботуев Үөһээ Бүлүү. Ыҥырыллаллар Владимир Федоров.